Абон дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы цыдысты зындгонд ирон поэт Икъаты Владимиры рухс ном. Райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистыл тохгӕнӕг фыссӕг, журналист стыр фӕд ныууагъта ирон адӕмы зӕрдӕты. Уый рох нӕу кӕстӕр фӕлтӕрӕй дӕр. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой рӕсугъд цымыдисон мадзал. Фӕхуыдтой сӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ зӕрдӕбынӕй кастысты Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ. Чи дӕн чи, Ирыстон мын куыннӕ у, Мӕ Ирыстон, мӕ уд-иу лӕууӕн, Мӕ мӕлӕт кӕдӕмдӕр зӕххыл ӕрцӕуы, Фӕдзӕхсын дын мӕ хорз кӕстӕр дӕн. Мӕ Ирыстон дӕ нӕртон фарны мӕ уды, Мӕ рузбӕлиц, мӕ ныфсы хохты дӕ, Дӕ номимӕ рӕстдзинад уарз иронӕй, Мӕ тыхы ӕз ӕнӕсӕттон бӕхджын. Сывӕллӕттӕ мадзалмӕ ӕрбахуыдтой Икъаты Владимиры хиуӕтты дӕр йӕ хо ӕмӕ йӕ чызджы. Икъаты Владимиры бирӕ уарзтой Хуссар Ирыстоны адӕм, фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ алы хатт дӕр хъахъхъӕдта ӕмӕ размӕ кодта Ирыстоны ӕмӕ ирон адӕмы цымыдистӕ. Дыккагӕй та йӕ рӕсугъд зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацмысты тыххӕй. Икъаты Владимиры уарзондӕр темӕтӕй сӕ иу уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уый бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста Ирыстоны тыххӕй. Патриотӕн зынвӕййаг царды Фыдыбӕсты сӕрыл фӕкӕны уый тох, Фӕллад дӕр нӕ зоны йӕ хӕтӕнтӕ дардыл, Уысмы бӕрц нӕ кӕны фыдӕлты фарн рох. Уарзта ма сывӕллӕттӕн ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр. Ацы тематикӕйыл рауагъта цалдӕр ӕмбырдгонды. Ирыстоны зындгонд музыканттӕ бирӕ зарджытӕ ныффыстой Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕтыл. Уыдонӕй сӕ иу чысыл пони, кӕцы сӕххӕст кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур ӕмӕ абон та азарыдысты дыууадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Пони, пони, чысыл пони, сабыр нӕ хӕлар, Бахатон дын ӕз мӕ пони сабидон дзылар. Зилдзынӕн дӕм хорзӕхсӕйӕ алцӕмӕй ӕфсӕст, Ерыс духы мын фӕстейӕ ма баззай ӕрмӕст. Ахуырдзаутӕ ма бацӕттӕ кодтой бирӕ ӕндӕр цымыдисон номыртӕ. Куыд фӕзӕгъынц, фӕкафыдысты, фӕзарыдысты ӕмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг арвыстой. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.